Nah, sen duduak. Eh, alah, kopi satangah, duduak jauah lo, Ken. Bel, ha, wih, ha. Duit dan mak. Wah. Tu nah. Rokok lai dah tu. Rokok lai, total lamak siko baa, Mak. Ndak baa deh. Kopi, Mak, Mak, sakali ambiak kopi. Eh, ndak dah, Mak, lah tigo kali ngopi sahari tadi. Kalau nan angek ko 10.000 kanai mah. Kuaso lah angek awak iyo, Mak. Angek, angek tu 10.000 kanai deh. Tak ado, sok, cubo je deh. Cubo lah. Mak, set. Kalau manando urang awak mah. Yo, cubo set lah, Mak, set. Cubo, cubo lah, Mak. Ah, ko nando urang awak, ko Mak kopi, buang ka kedai, Mak. Eh, ka piriang, ka cipi. Mintak lah kok satang deh. Mek nak kok satang tu. Elok nah, nasabah awak sakali ko. Ha? Kopi pakai tu lah, Mak, awak ndak ado, Mak. Kopi salah cubo, ha? Yo. Yalah, lah, lah. Ah, set dulu. Ah. Mak, eh. Tu lah, urang mintak mi padeh, ha? Eh, mintak dulu. Buek bayar dulu. Dah, dah buliah utang lah, bayar lah. Deh, deh. Ha. Utang, Mak. Dah, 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 utang lah.